Ani boprong de na sophaino, boprong jwla de na sophaino, abo to sai maya. Ani busuk khe borok twi hukjak twi hukjagwi phaikhe tongo torai torai. Hello bayarok, jotono lamsogo ani vlog o. Tini hinkhe chwng chini mono nogo thanglainai, Durga Puja ni, direct Lokhi Puja pai phaisinai. Hinkhe tabuk khe ang kumui ni tom tomo kaui najak. Hinkhe naitongdi, chwng tabuk direct thanai Jirania train station o. Jirania o sokpaikha. Office time ba borok gari rok jam wng tongkha. Hapsinai chini train station o. Aswk kheno oroni lama kaham, aswk kheno kaham naidi. Bwswk khe chini tom tom ma jang rejak. Ani le iPhone ba ekdom stabilize wng ta iko nai. Naila. iPhone rok hinkhe le jesuk jang rejak phan se aswk. Obo wngya, stabilize wng tong. Obo le naidi. Jir, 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 jir si mang thang. Khe chwng swkhe jang rejak tong. Finally station o sokpaikha. Mar kheno tini dosi dopra wng sokjak. Train so sokpainai kha. Seat to manani chwng wansok liya. Hai phano train salamna bagwi si. He, obo nadi. Ma wansok sio. Hinkhe tini to Durga Puja ni mar khe jam wngnai, hinkhe kumui no to rang rwjak no tata kumui. Naigra na ma manno. Tini borok kwbangma. Tabuk almost no 11:20 baji tongo, hinkhe 11:26 o hinkhe sok painai train. Hinkhe ani loge hinkhe ticket tanwi tongo, naidi borok kwbangma. Oh, eko be. Ayang chwng last o thangsinai. Last o hinkhe kisa seat rok mano ba, naigra na. Omta hai nogo thanani pote hinkhe daily no dosi dopra, dosi dopra, pura aram nangya. Ang bokhorok suka, hinkhe no bwkhnai bwkhnai khaljak ya direct gari o no rani thangkha ordek. Yang nahar gari. Naidi bo busuk bed cover phalnai rokno sol tongkha. Hinkhe thangwi tongo. Aro kakhe to tai bok sawi manglak, tamni hinkhe jam wng thangano. Hinkhe norok bai kisa misa phunukgano ang train o kajago hinkhe bo. Hinkhe nai tongdi do. Oro buphang tola phai bachai tonglai phaikha. Train pungma khnakha, train sok paikha. Chwng yang last o phaijak ekdom. Yang last o. Ani busuk khe borok twi hukjak twi hukjagwi phaikhe tongo torai torai. Ani bag nagana. Teliamura rogo thangwi phano mankhe chugo. Ba. Mar wngkha. Yang train phaima bo ang naimaya si bokhorok himjago. Obo reservation si. Yang phaidi. Oro kasinai. Nai, nai, nai. Ah jaga o kasinai. Kari, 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 kari. Do, do, do. Kakha. Mono haparo sokpaikha. Ani boprong de na sophaino, boprong jwla de na sophaino, abo to sai maya. Tobo na sophainai ta sono. De? Ang to kisa phano ma asukha. O phone to kisa phano ma asuk liya. E naigra tamo tam sokpaiya khuda. Ha? Naigana do. Nai, nai, naituk naigana. Ko sokpaikha. Poja rok joto. Bok bai rwkha. Ang swkang. Tongkha di. Bisma sama bokhorok khorok. Nang le kisa phano se ma asuk ya hinkhe mobile ladi. Tonga, tonga di, juta kok kha. I kotak phano borok rok tongbai kho. Tongkha di, tongkha di. Hi mobile laga di. Hindi kha. Aste, aste khe. Hai, mobile kwtal khaina nukha da? Chalo. Tabuk hinkhe nogo sokpaiwi mai twi chabaiwi tabuk manwi khwnani nai tongo, hinkhe babu hinkhe wagadar songwi tongo, nokno phunukgana nai ko songwi tongo. Hor bram bram. Kisa hor sunui rwgrana. Tabuk se boksa drop kho. Hinkhe ang bo manwi hograna. Eko ani manwi oro baksa, oro baksa hinkhe tei bisingo baksa tonwi rijak. Oro. Oro baksa, oro baksa. Baksa sona nangnai. Iko hubai kha before after bwswk different naidi. Hinkhe akono abono tabuk nogo twlang sinai. Kebo phano camera chaknai kwrwi jeba saichungno chago, saichungno obo khai wng tong ta, da akono yaksa paiya hinkhe camera off khai sinai. Ang manwi hubai phaisani hinkhe no iko phol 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 khe kutugwi tongkha mon sinai. Chini khumpui bubar naidi bwswk naithok khe barwi tongkha. Tei bukhurui kaibrwi tongo, o tei bisi tongo iko, o bisingo bo haino. Hinkhe barjak barbrwi, hinkhe kaisa kholwi nagrana khajo bernani iko. Iko kholwi nakha kaisa. Wow, motom mani, uff. Motom. Tabuk hinkhe mano chura kanrwlai tonglaio. Obo waisa phuru ang paimani ani vlog o phunukjak tongo. Hinkhe aphuru hinkhe to nogo phaiya ko, sudu pai simi tonjak, hinkhe tini si chwng nogo sokpaio Durga Puja ni. Direct Lokhi Puja paiwi Khumulwngo kiphil sinai, hinkhe abono iko chakchokya khaiwi dawi tonglaio. Emne ojon tongo do, haiphano boni yak kisa kwrak, aboni bagwi kuno phano yago phu phuljakya hinkhe ba iko ojon tongo no. Hinkhe mwchang kha. Hinkhe tei kaisa bo tabuk dawi rwnai. Kirim khul de. Saka. O bo chaman phailok phang phul de. Wah. O kobo simi teisa bo khaina nang tongkha bwsang bwsang. Bwsang. Aswk khe khai. Gurjak di. Wngkha, mwchang kha. Obo hinkhe thailik bai ah songnai. Tabuk hinkhe thailik obo khaibai khe tabuk bwtwi rwkhe ah khitom nakha. Yang mai songwi tongo. Bo mai. Hinkhe tei kaisa iko budok tongnai. Muya. Muya ado mikhun.